Elle vit par ma poésie, ma poésie. Ma voix est une berceuse. Elle vit par ma poésie. Elle y trouve du réconfort. Elle s'y réfugie comme dans un château fort. Elle me donne de la force sans effort. Elle écoute mes rimes et se nourrit de ces mots qui s'avèrent être des pansements à demi-mots. Elle m'a dit que parfois je la rassurais, même si je ne pense pas faire tant que ça. J'écris juste sur la vie, sur les autres et parfois sur moi. Elle souffle mes mots. Elle me dit que ma voix est une berceuse et pourtant je ne fais qu'écrire ces mots qui la rendent amoureuse. Dans ses rêves les plus fous, je suis le justicier des mots. Je suis touché par tant de reconnaissance, j'écris avec aisance et abondance. Des mots qui parlent des histoires, qui parlent de ma vie et parfois de celle des autres. Personnifie ma poésie, lui donne du sens et parfois même un prénom. Et dans le couloir de la destinée, elle s'est arrêtée à la porte éternité. Elle vit par ma poésie, elle rêve en grand pour échapper à ses tourments. Elle dit que mes mélodies restent des pansements qui chaque jour apaisent ses souffrances. Elle dit que dans mes textes, il y a de la tolérance, de l'amour, de la tristesse, que mes paroles soient comme des caresses. Caresses. Elle rêve en grand, pense au présent, à tout ce qu'elle a pu réaliser ces derniers temps. Elle vit par ma poésie. Elle invente des scénarios pour avoir l'air d'exister. Elle apprécie ma façon de slammer, pense qu'elle est ma source d'inspiration et pourtant, dans ses rêves les plus fous, je suis le justicier des mots. Elle écoute ma voix passionnément, elle marque des pauses en m'écoutant comme elle le fait dans la vie pour réfléchir. Elle pense qu'elle a tant de choses à me dire et pourtant, elle rêve de grandes choses, oublie ses complexes et pourtant. Elle écoute mes rimes et se nourrit de ces mots, qui s'avèrent être des pansements à demi-mots. Elle souffle mes mots et me dit que ma voix est une berceuse.